Guðrún Dadda frá Dögun, hvað viljið þið? Ég vil byrja á því að semja vexti erlendra skulda og setja á réttlátt auðlindagjald til þess að skapa fjármunni, til þess að setja velferðkerfi. En fyrst og fremst þurfum við að hugsa... Er einhver vilji til þess að semja um þessa vexti? Vitið eitthvað það? Já, við komumst ekki að innum við látum á að reyna. En byggið heilbrigðisstefnuna á vilja, einhverjum óljósum vilja eða vonum það að það sé hægt að endursemja um skuldir? Nei, við byggjum það ekki að því. En við notum auðlindarentununa þar og ekki. En það sem við þurfum líka að gera, og það sem við langar nefna, fleiri atriði, það er við þurfum að hámarka nýtingu þess fjármagn sem er nú þegar sett í Landspítalann. Og ekki bara Landspítalann, heldur heilbrigðisstofnanir í heildsinni. Og ég vil svolítið mótmæla þessari umræðu að það sé bara vera að tala Landspítalann. Þannig að við erum heilþjóð og við þurfum að setja fókus á allar heilbrigðisstofnanir landsins. Við þurfum að snúa því við að hugsa að spara pening til þess að eiga pening. Við þurfum að eyða peningum til þess að spara til lengri tíma. Og meðal annars að setja þið út í heilbrigðisstofnanina, út á landi, til þess að þeir geta sótt þjónustuna í sínu nærsamfélagi. Við ákveðum að tala Landspítalana því að þetta er þjóðarsjúkrahúsið hér enda yfirleitt erfiðustu verkefni og líka til þess að fá skoðun ykkar á byggingu nýs Landspítala sem að nú er í umræðunni. En eru þið þá hjá Dögun á þeirri skoðun að það sé einhverju peningar inn í Landspítalanum sem er ekki notaðir? Já, það stundum má varlega að fara en eins og til dæmis í tengslu við tækjakaup. Þá hef ég sjálfur reynsla því ekki mikið gegnum mitt starf. Að ef að tilværu betri kröfulistar var endur útboð og gera samningagerð, að það veri tekið tillit til nútíma tækni, eins og til dæmis í lífadælu samningurinn, þess að fyrir að gera 10 ára samning um svona dýna búnað, að tryggja það við sem að kaupa búnað sem er tækt við það hátækni og öll sem við lifum á í dag. Og þannig getum við séð til þess að sé vera að nýta fjármagnir til hins fullustu.